ready. This is this is Shine Music. Hey. Well, e mundo aki no ta e no ta fácil, siguramente y y e tin su challengenan kuné, pero sigur mi ta mira kompará ku promé e e ta kresiendo, nos tin nos tin nos ta basta entertainment bandsnan ku ta aktivo y ku e hende e ser femenino ku ta tambe debutá den dje, pues mi ta mira ku e e ta bayendo mihó pa e e hende muhé anto den den e mundo di músika na Aruba. Aktualmente Shine ta eksistí pa tres aña kaba. E banda aki a lanta den temporada di pandemia, anto despues di esei poko poko nos a krese i bo bisa ku e aña aki nos ta bayendo hopi bon i nos ta den un top punt awor akinan di presentashonnan ku ta sosodiendo rònt di nos isla. Shine Music ta konsistí di shete persona riba stage, dilanti nos tin e front ku ta konsistí di mi persona, Velo, tambe nos tin Seti, Seth Sem, Jason i tambe Barbon. Joan riba conga y Reggie Curry cu ta e lider di e banda tambe riba baho. Shine tambe ta nos tin algun produccion riba mercado. Ultimo kinan nos a saca un cover. Di un di un bachata titulá Bailando Bachata i esei awor akinan ta e último produkshon. Siguramente nos ta den studionan di grabashon preparando asina tambe pa por lansa nos siguiente produkshon den e último temporada akinan di aña binti 23. Sigur nos ta nos ta nos ta basta aktivo ku mi por bisa esei i nos ta preparando tambe pa Siguramente presenta den Carnaval 2024. Wel, mi ta kere e ta bin pasobra cu e e hende homber ta mas tanto domina, wel, ban papia den Aruba anto, domina e e mercado musical y nan semper ta canta e hende muhe. Anto den e caso aki e ta mira mas mane un, e ta bira mas mane un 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 forma di tenta otro cu e. Hende hòmber ta kanta e muhé i e muhé ora na su turno ta kanta e hende hòmber bèk. Dus ami ta wak asina. Pero sigur mi ta mi ta aplaudí tambe tur mi koleganan musikal últimamente ku ta sakando produkshonnan ku ta papia di e hende muhé mes i tur su kualidatnan i ku nos ta pone e hende hòmber un rato na banda i pensa riba nos mes. E mundo musikal, sí, un mensahe ku mi tin ta Ku nos mester bai ta mas uní, ban traha huntu pa asina nos por elevá músika na Aruba, pasobra si nos bringa otro nos mes ta kaba ku loke ta di nos.